ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯇꯦꯟꯇꯛꯄ ꯊꯥꯖꯅꯤꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯇꯪ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯦꯟꯇꯛꯅ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯗꯁꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯐꯨꯇꯦꯖ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯔꯤꯚꯔ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯨꯀꯤꯅ ꯂꯣꯠꯅ ꯊꯣꯡ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯐꯨꯇꯦꯖ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯧꯕ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯉꯝꯃꯦꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤꯁꯨ ꯊꯝꯖꯔꯤ ꯄꯥꯔ ꯄꯥꯎꯆꯦꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯏ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡ ꯈꯣꯡꯒꯠꯆꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯇꯣꯞ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯔꯤꯖꯟꯒꯤ ꯍꯦꯜ ꯁ꯭ꯇꯣꯝ ꯗꯤꯖꯥꯁꯇꯔ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯃꯤꯇꯤ HDRCꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ GCI ꯁꯤꯠꯁꯤꯡ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯉꯥꯗ ꯂꯦꯟ ꯌꯥꯎꯅ ꯁꯤꯠꯈꯤꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯡꯗ ꯂꯥꯏꯑꯣꯟꯁ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯆꯍꯨꯝꯒ ꯀꯨꯟꯒꯅꯤꯊꯣꯏꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯔꯤꯖꯟꯒꯤ ꯍꯦꯜ ꯁ꯭ꯇꯣꯝ ꯗꯤꯖꯥꯁꯇꯔ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯃꯤꯇꯤ HDRCꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ GCI ꯁꯤꯠꯁꯤꯡ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯔꯚꯤꯁ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯑꯣꯐ ꯂꯥꯏꯑꯣꯟꯁ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯀꯥꯟꯆꯤꯄꯨꯔꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ GCI ꯁꯤꯠꯁꯤꯡ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯟꯆꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯃꯉꯥꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯈꯟꯒꯠꯂꯕ ꯕꯦꯅꯤꯐꯤꯁꯔꯤ ꯃꯥꯄꯟꯅ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯒꯚꯔꯅꯔ ꯂꯥꯏꯑꯣꯟꯁ TS ꯀꯦꯁꯣꯅ GCI ꯁꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟꯅꯈꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯁꯔꯚꯤꯁ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯑꯣꯐ ꯂꯥꯏꯑꯣꯟꯁ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯊꯧꯕꯥꯜꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯋꯥꯡꯖꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯟꯁ ꯀ꯭ꯂꯕꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯒꯠꯂꯕ ꯕꯦꯅꯤꯐꯤꯁꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯁꯨ GCI ꯁꯤꯠꯁꯤꯡ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯊꯧꯕꯥꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯦꯇ꯭ꯔꯤ ꯁꯪꯂꯦꯟꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯑꯣꯟꯁ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯆꯍꯨꯝꯒ ꯀꯨꯟꯒꯅꯤꯊꯣꯏꯗꯤ ꯍꯦꯜ ꯁ꯭ꯇꯣꯝ ꯗꯤꯖꯥꯁꯇꯔ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯃꯤꯇꯤ HDRCꯒꯤ ꯀꯟꯚꯦꯅꯔ ꯃꯣꯍꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯄ꯭ꯔꯇꯥꯞꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯕꯁꯤꯡꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯔꯤꯖꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯑꯣꯟꯁ ꯀ꯭ꯂꯕꯁꯤꯡ ꯁꯦꯜ ꯈꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯤꯕ ꯍꯧꯒꯅꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯄꯤꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯒꯠꯂꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯅꯤꯐꯨꯗ ꯄꯤꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯅ ꯀꯥꯟꯆꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯃꯉꯥꯒꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯥꯄꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯋꯥꯡꯖꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯛꯆꯤꯡꯒꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯥꯄꯟꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯕꯅꯦꯈꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ GCIꯁꯤꯡ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯂꯥꯏꯑꯣꯟꯁ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯜ ꯁ꯭ꯇꯣꯝ ꯗꯤꯖꯥꯁꯇꯔ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯊꯧꯄꯨꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤꯅꯁꯨ ꯄꯥꯎꯁꯤꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯄꯜꯂꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯀꯛꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝꯗ ꯆꯦꯡ ꯍꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯛꯄ ꯊꯧꯅꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯟꯇꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝꯗ ꯉꯁꯤ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯦꯡ ꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯛꯄ ꯊꯧꯅꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤꯕ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯉꯣꯝ ꯄꯣꯏꯔꯩꯇꯣꯟꯅ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯝ ꯐꯨꯔꯨꯞꯀꯤ ꯃꯥꯡꯇꯦ ꯅꯤꯜ ꯁꯤꯡꯍꯥ ꯀꯣꯝ ꯀꯧꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯎꯇ꯭ꯔ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯩꯐ ꯊꯧꯅꯤꯖꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤꯕ ꯀꯣꯝ ꯐꯨꯔꯨꯞꯀꯤ ꯑꯍꯜ ꯃꯥꯡꯇꯦ ꯅꯤꯜ ꯁꯤꯡꯍꯥ ꯀꯣꯝꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯀꯣꯝ ꯐꯨꯔꯨꯞꯀꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯃꯥꯇꯦꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯐꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯔꯝꯈꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯅꯣꯡ ꯈꯣꯡꯕ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯏꯕꯨꯙꯧꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯤꯁꯇꯣꯔꯤꯀꯦꯜꯁ ꯃꯣꯅꯨꯃꯦꯟ ꯑꯦꯛꯀꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛꯁꯟ ꯐꯪꯅꯕ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒ ꯎꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯎꯇ꯭ꯔ ꯁꯪꯂꯦꯟꯒꯤ ꯊꯧꯃꯤꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯅꯥꯠ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯀꯟꯕ ꯂꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯀꯪꯂꯩ ꯉꯥꯛꯂꯣꯟꯒꯤ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯖꯔ ꯁꯄꯝꯆ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯜ ꯌꯥꯎꯅ ꯀꯪꯂꯩ ꯄꯤꯕꯥꯔꯦꯜꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯦꯅꯥ ꯂꯣꯏꯁꯪꯒꯤ ꯊꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯥꯔꯀꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯂꯩ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯍꯥꯏꯋꯦ 38 ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯖꯤꯔꯤꯕꯝ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯖꯤꯔꯤꯕꯝ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯥꯔꯀꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯣꯜ ꯖꯤꯔꯤꯕꯝ ꯔꯣꯗ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯄꯣꯔꯠ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔꯁ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯋꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔ ꯈꯔꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯖꯤꯔꯤꯕꯝ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯅꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯄꯥꯔꯀꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠꯅꯆꯤꯡꯕ ꯊꯝꯍꯟꯅꯤꯡꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯖꯤꯔꯤꯕꯝꯒꯤ ꯕꯥꯕꯨꯄꯨꯔꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯜ ꯖꯤꯔꯤꯕꯝ ꯔꯣꯗ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯄꯣꯔꯠ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔꯁ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯥꯎꯒꯤ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟ ꯑꯦꯟ ꯁꯗꯥꯅꯟꯗꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯍꯥꯏꯋꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯄꯨꯕ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯑꯣꯏꯜ ꯇꯦꯡꯀꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯣꯂꯦꯠ ꯇꯦꯡꯀꯔꯅꯆꯤꯡꯕ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯔꯀꯤꯡ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯝꯔꯪꯒꯥ ꯑꯃꯗꯤ
Gollard Hall parking ani thamli masida driver singi toilet kaya amus thamli driver union sina driver sing awana tarakpa matam na mateng kya pangun rakli makata na su pangki gani kari gumba khodong sa da ba madi khangdaba leirabasu union sigi office ta laktuna union gi miyoi singa tana biyu haina su sadandana phongtokhi Makasa Tarak Poina Topapom, Red Zone areas in the Kulngak Patamduna Low Panana Bokonari, CFW. Hokiba may open the Kisa Tarakiva sin cookie narco theories in the Mite Miam the Atamna Satarakiva, Apombo Lala Sisa Yamahinjilagaba Powda, or Latavana, Miam the Sauna Satin Kapi the Nakli, Lala Sinamara Moidun Hokiba Sahid. Lomi Kiana Low Panana Bokonabada, Ayat upon Kiama Unakibana, Lopam Kia, Low Panum Kirihaina, Kokomi Farmers Wing, CWF Ki Co Convener, K Toiba Mita in Funtoke, Wapamasi Kokomi Gopista, Pantokiba Pau Mipamada Mana Funtokibane, Mana Makada High, Kumsi Sayesi Oinasu, Low Panta Yoxlaki, Togliba Iranga City Lucindana, Laivana, Low Panum Daviki Pipam, the Legadra Haibigi, Nunang Bama, Tampaki Lomis in the Pokli. Masigi Matanga, Wing Asina Lopan, Kudonsari developum singi mihut Laumi singi Yefana Bataba Asina, Sindun Tasi, Kundama Panda Press Club the Pantokani, Lodena Kokomi Mobilization and Organization, Tim Amadi Kokomi Farmers Wing Aninasu, Kumsi Saiki Lomi Singna, Lopan Gamnaba, Elat Weba, Red Zone areas in the Kulngak Pasing Tamnana, Lopam Mahandana Low Singu Yana Wokonari, High Diversida, Lengaki, Saitagisu, State Forcing Tambiduna, Low Singu Buddha. Disturb to Hondanava Tabak Lokotpinaba, Apple Tozari, Haikenasu, Paush the Pali. Makasa Tarako in a Kanglai Paki Mairagi editorial Mammathamzagi, Lambi Mayai Power double parking Oshilapada, Langana Tumina Lasin Labor Karikino. Manipurgi Kunung Impal Sar Manumama the Akoiba Pamsing, Manipulanga Nangasi Powda, Matik Sabagadi, parking sing Simbida Badegi, Miamna Sanariba Lambi Mayayona, double parking Ocean Badegi, Miamna Satovisin Tawada Atukimatik, Awaba Mayana Lady. Impal Manungi Marueba Lambi, Pauna Bazar, Tangal Bazar, MZ Avenue, BT Road, Kangla Park, Lambi Paringi, Lambi Maning. Mamang Thang Saruk Singamadi, Impal More Lambi Paringi, Moyang Komdi Horaga, Secretariat Office Mamang Paringi Head, Post Office Mamang Amadi, Didim Lambi Sharukta, Kashampat Junction Digi Horaga, Little Flower School Mamang Kaubagi Lambi Sharuki, Nageta Gari Parking Ocean Lady. Machine Miamna, Satokusin Tawada Amadi, Makal Kiagi Gari Singsat, but Atukimatik Kodong Ti Bahaido, House of Mayona Duna Lady. Oiriba people Missida Manipulenga Kimakedi Karigumba Miang Amata Sangana Lady Yamali. Yamnanga Libadi Miamna Sanariba Impal Manumadi. Akway with the Lady Lamiki Sarupta, I am Sina Singba Madilena Authority na Niam Lana, 2-wheeler Amadi, 4-wheeler Gari Singi Parking Oiduna, Shell Dana Bukonariba Sini. Miamna Sanariba Lambi Habisida, Parking Ocean Bahibis Yamna Lana Tawoni. Aran Matawong si Asum Buena Langana Asum Satavatara with the Miana Lambi Satam later Badigi, Awaba Mayuna Badanatana, Makal Makakiagi, accident power, Yama Twina Tulapugi, Maramodini. Kwaidigi Hena Marueba Impal Manugi, Lambi Oiriba, Pauna Kaitelamadi, Tangal Kaitelamadi, Revenue, BT Rona Sing, but Lambi Sing Sida, Lambi Mayai, Handona, Gari Kiagi, Park Toxin Lady. Oiriba Aran Matawong Sida, Traffic Police Amadi, Marilenaba Police na Niam Lana, Lambi Mayai, Handokna, Gari Park Toxilibasi, Tatonava Amadi, Ain Gueva, Tabulokana Triba Amaram na Miam Maraktagisu, Wakal Dada, Mirikia, Yorapodegi, Naksau take Mong Utna Lambi Mayai, Gari Park Toxilibasi, Yam Sumdavani, Aduna Manipulenga, Amadi, Wakal Dada, Miam Aniki Maraktan Niam Sumna Lami Satokusin Toba Palms, the Baleva Miam, the Atukimatic Kodong Sadava Madi, Awaba Hapu Heli. Asiguma Tawong Sina, Impal Sargi Masaktian Vetanatana, Lambigi Kudong Tipakia Tuna Vigi Maram Heli. Amaram the Levasi, Ains Anadrava, Kankong Sarava Lambi Satpeginiam Latava, Langak Sasan, later Hali. Lambi Habisidi, Makal Maka Kagi Gari Sing Satam Oegatoribani. Maduna, Maram Sadan Lambi Mayai Power Yona Parking Ocean Bahabisida Atukimatic Niam Lanmani. Niam Lan Matabas, Garisu Latana Kanduna, Maning Tauna, Sataliba, Si Manipulenga Asoba Asoeba Mani. Maduna Manipulenga Atuba Matam the Impal Manungamadi Akoiba Mapam Sinda, Matam Gusuna Gari Parking Kasam Kapasungani.
लोइना ट्रैफिक पुलिस की मपांगल हेना कंकटहन्दुन अमदी ट्रैफिक पुलिस की लोफम थोकपा मथौदांग मसक खंगना पांथोक्तुना लंबी मयाई फावबु यौना गाड़ी पार्किंग तौसलिबसी फगतुना फाइन लौदुना यादे हाइबदु खंगन्दुना लेबा असि लेंगाक ससल लैरी आइन सनब लमदम अमनि हाइबदु लेंगाना थबल उत्प सुंगने हाइबा कांगलेपाकी मैरागी इडिटोरियल म्याम थमजरी मखा सथरक पोइना तो पावम हौजिक फावबा लेंगाकी मतेंग फंगद्री क्लब मे मंगा थोखिब लेन याव नोंगलै नुंसिना युं कया होदुना तुम्फम लेतबा साक थोंफम लेतबा इमुंग क्या ngasisu awaba khangli haina the social united club kaibung oinam lekai gi president s ratan gi sirol man haidi solasina makha taribadi sel leibasing di tanglabusu tangna leiduna semjin sajin yawnari adu sel leijadaba lairabasing di nong manglakpada थाराक होनरी असिगुमलब महौसाई गोयबा लेबक थिबा थौदो सिदा लेबा की लुसिंग साबसिंगना राजनीति की खुदों चाब लौब मान मोंगदा लेकाई लेकाई की वर्कर सिंगा लोइनना योंगलई मैरै नाइबा मोंगदा मागी मियोय खलगा पीरिबा जिंगा खुपी असि पेनिंगाय ओइद्रे हौजे हौजे का हेना सोकलब सिंगबुना कानथोकलगा कोना पीबा याबसिंगदा मियेंग थंबा सिना मियोय क्यागी थमोय केहली मरम अदुना लेगाना मियेंग संगबिदुना नन पॉलिटिकल गोयबा बॉडी अमर सिमनबिरगा खुदक गोयबा तेंगबांग फंगनबिनबा लेंगा की पुनिंग सिंजरी हाइरेनसु पाउसिदा मखाताना फोंदोरखली लोशिला कोइना तो पावमना एमएलए प्रेमचंद्र बु थागत फोंदोकनरखली कोंबी केंद्र की एमएलए एस प्रेमचंद्र की मियेंग मखादा केंद्र सिगी मनुंग जनबा वांगु मनिंग साबुंगी लाइरम मारिल इसिंग थारकपा अमदी वांगु मनिंग साबल मनिंग नागेट की लंबी फिट कुंथ्रा पाकना सेंबा हौरकपगिदमक वांगु मनिंग साबल की खुंजासुन एमएलए बुथागत फोंदोरखली वांगु मनिंग साबल की नौमाइथेम कोबेर कौबु खुंजा अमन फोंदोरखिबदा मतम अमदा वांगु मसिंग साबल की लाइरम मारिल असि कालेन थागी मतम इसिंग लेतबन यामना वरम अमदी वांगल साबल की नागेट की लंबी असी पिकपना गाड़ी अचौबा अमा लाकपदा थैनफम लेतबा दुंगसिथि केंद्र असिगी एमएलए ना तौगनी हाइखिबसिंग इरांग लेरबसु लेना सेंबिरकपगिदमक वांगु मनिंग साबल की प्रजा की मुत सिलदुना थागत फोंदोकनरकली अदुगा हौजु कोइनदि मैम पाउ सिसु मतांग असे लुसिनजरगे मसु मैम पुना नौबा अपडेट ngamiना सेनसु चैनल सिगी मेकेरी की मैंग फमना मखाताना थमजरी।